Van le lei zeizong vialte cu. Kam hnih har vainam nakin a hat deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Kam hnih har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Hramthawk le donghnak ngei lomi nunnak bawi na si. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu hmun zungzal lai, zungzal in kan thangṭhat lai. Khuaruahhar lianngan Bawi kan biak lai, a lianngan siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Khuasik caan a hun hluh ahcun fing le tlang kip cungin phaizawng par dawh vialte hna le sermi thilnung vialte hna lunglawm in mi kip thinlung nih hliphlau in hmun kip le ram kip cul in rong phuntling meiceu dawh cu vang in khamtu Messiah chuah caan cu lawm in rak dong cio tawn hna mu. A sang bikmi van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Aa dawtmi na umnak vawlei ah remnak le daihnak um hram seh. Kan khamhtu Jesuh cu a chuak cang. Nihin na nang le kei caah kan thinlung ah hmun ah pek in dong cio hna u sih. Van sunpar na kaltak in mi sual nang le kei caah sal sinak tu kha ai lak i vailam ah nunnak pek in a kan tlan. Riahnak hmun hmanh ngei loin nauta bik cawrawl kuang ah van bawi. fapa Messiah cu Bethlehem khua ah riahrun tong loin cawrawl ei nak kuang chungah kan khamtu Bawi ah chuak cang. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, lunglawm in Khamtu Bawi thangṭhat u sih. Tuukhal le mifim hna nih cun naute Jesuh Khrih cu khuabil buin an rak biak. Mi vialte hna nih thangṭhat u sih kan caah remdaihnak phurtu Bawi cu a sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, lunglawm in Khamtu Bawi thangṭhat u sih. Sualnak sal tangmi vialte hna lawm cio usih. Kan ca khamtu van bawi hrinhniang cu a min thiang hlorh in lian ngan chin seh. Hallelujah tiin thangṭhat u sih. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah. Hallelujah. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu hawikom dawt nu le pa hna le online in mah thangṭhatnak a rak hrawmtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. Si ahcun thawngthanh hlan te ah khan Khrihfabu dang in a kan pumhpimi le a voikhatnak ai pummi kan um a si ahcun zaangfah tein nan ṭhutnak hmun tein van kan dirpiak dingin Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Khrihfabu dang siseh, a voikhatnak ai pummi si hna seh, nan um ahcun Ka lei tein kha kan kut beng hna usih. Eh, kan i lawm tuk. Hmailei zong rak kan pumhpi lengmang u ti kha ka hmun van sawm hna kan duh. Tulio hi kan pastor EP Reverend John Zathleng Europe ram lei ah a tlawn lio si, a ca thla campiak hna usih. I hmaizarh chung hi Bawipa nih rem ti ahcun minung lei timhtuahnak khan cun kir ding khan an van i tim i a ca thla campiak hna usih ti kha thawngthanh hlan te ah van chim ta kan duh. Nihin pulpit pangpar a kan hlutu hi Pu Mang Lian Cung le Pi Mary Bawi Neih Sung i an fanu Tial Hlei Zing cung kum hnih tlin lunglawmhnak an van kan hlutmi a si. An chungkhar cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak he lamhruai ko hna seh. Hika hin ngaihchiatnak an tong Salai Khualian Thang October ni 25 khan a kan liam takmi kha si. Hi chungah retheimi vialte Khrihfabu kan pastor te le hruaitu upa vialte ministry nan dihlak cungah kan i lawm. Tutan cacawn nikhat ni kha a thlan tlak ni si caah khan tuzerh zong hi thawng kan van thanh chihnak kha si. Tantak min chungkhar Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. Bupi cawlcanghnak kan thanh lengmang mi si. Khrihfabu chungah thlacamnak hi cacawn nikhat ni ningan ni zan lei pangan paruk tiang a um. Nithum ni zan pumh hi zan paruk le cheu in pariat. Ningan ni thlacam vahnak a um. Zerhtani rawl thlacamnak hi zing pakua in zanlei pakhat tiang hi thlacamnak ngeih a si. Hi pinah hin kan fale ministry vialte kha si khawh chung an i hruai. Hi a kan hruaitu retheimi kan fale hruaitu upa vialte hna nan dihlak cung kan i lawm i zarhkhat chung cawlcanghnak ah kan pastor te le staff te nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. A bikin hika ah hin media lei in Sangpui le a nau le cungah kan i lawm i security lei in kan pa le kik lak ah retheih a kan lak piaktu nan dihlak cung zongah khan kan i lawm tuk ti kha e zarhkhat cawlcanghnak thawngthanh kan van duhmi a si. Hi ah hin caan kan neih ahcun nikhat te tal voikhat te tal cu i pe cio hna ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Chat Council meeting December thla ni 14 kan ngei hna lai. Hi ah hin a bik in Music Director le ESM Director Pre-K he komh in cucu lak dingmi si lai i hi a report pek dingmi hi ministry i hruainak kha zarh hnih te lawng nan caan tang cang. Cucaah cun hruaitu upa vialte nih khan mah le ministry cawlcanghnak kha report pek dih dingin Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Tukum hi Christmas zanvah a um ṭhan lai. Kan fale nih zanvak dingin bupi sinah thawng thanh an van duhmi cu ning a zan le zerhte zan kha pal a duhmi paohpaoh innchungkhar nih khan hika innka chuahnak ah hin form an chiah i cucun nan min nan rak ṭial la. Kan fale hna Christmas zanvak mi nih rak kan pal ve hna seh, kan inn ah thla rak kan campiak ve hna seh ti a duhmi nih cun inn leng lei chuahnak ah khin an chiah i cacawn ning a ni cacawn ning a zan le zerhte zan nan i manh zan kha nanmah duh thim khan form fill up khawh a si lai. Christmas cawlcanghnak ding ah hin atu hi committee nih an timhtuah cu lio a si i hi ah caw, vok siseh, ramsa siseh, hlut khawh si. Timhtuahnak te rak nei cio ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Committee nih a herh ning khan hi ah hin fan kawlnak zong kha an van neih te lai i tukum an fan hi a tlawm hringhran. An fan hi tlawm te lawng kha Khrihfabu nih an pek hna tikah khan a zei si paoh ah fan kawlnak lei khan a lamkip in an van kan suaipiak lai i tukmi tete hna an van um sual ah khan cun Bawipa chuah cam ah kan si khawh tawk in i zuam ve ko sih vok maw caw maw ti te kha nan thinlung put ding ah khan ka hmun in sawm kan van duh hna. Nihin pumh di ah hin CBC Khrihfabu nih a min tein scholarship a tuahmi kha pumh di ah hin pek a si lai i chungkhar tang dih ding in Bawi Khrih min kan van in sawm hna. A sokmi paohpaoh kan fale nu le pa maw kan fale kha cucun EC upa vialte zong kha tang dih ding in kan van in sawm hna. Mission rianṭuannak hi Bawipa nih thaw a chuah i hika man le mission field ah sa Isaac hmangin thlarau tlau minung pali Cucu Bawipa khamhnak thawngṭha chimnak hna ah khan van tlaihmi hna van langh thawngṭha nih fiannak fek tein an dir khawh nakhnga Khrihfabu nih thlacamnak in bawm hna. Retheimi mission upa a kan hruaitu nan dihlak cung zong kan i lawm. Khrihfabu ah solfa thiam lomi kan tam tuk tikah hin main ministry hruainak in sa hniang ceu ling pangin thaizing hin solfa cawn thok a si lai. Hi ah hin cacawn nikhat ni ninga ni tiang hi zan 7 in 8 le cheu tiang si lai. Cucun zerte zan tu hi sau deuh a si lai i zan 6 le cheu in 8 le cheu tiang si lai. Hi ah hin tel a duhmi paohpaoh kha thaizing khan thok a si lai tiah ka hmun kan van in sawm hna. Zarkhat ni hlawh kan thawhmi hi ting khat le thong 30 le thong sarih rang lo si cang. Kan kut van beng ta tuah hna usih law. Bawipa ṭha tuk kut samhtu chungtel nan dihlak cungah kan i lawm. A cung deuh ka keih lawn tangmi si i ting 20 le ting thum le thong 90 le ti si. Hi Bawipa nih rem ti ahcun caan rau lo ti zong ah hihi phei awpnak a kan serpiak ko lai ti zong kha ka hmun thawngthanh kan van duhmi si. Kan hrelhmi um ahcun tuanvo neitu in nan van thanh ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Nihin Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi ah a mithiang hi vialte amah thangṭhat dingah a kan pumkhawmtu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Hika zong hmunhma kan rak chuah khawhmi le kan rak phak khawhmi hi Bawipa ṭhatnak lila amah ṭhatnak tehte a si caah Bawipa cu lawm ko hna u si ti kha hon chim ka duhmi si. Tuni ka zawn kan rak chuah tikah kan hnu kan hmai kan keh kan vorh i a ṭhumi hna nu le pa u le nau hna mi zeimaw cu lungretheihnak in khatmi kan um kho, mi zeimaw cu ṭihphannak in thlalaunak in a khatmi zong kan um kho. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian hi na tonmi vialte cungah nawlngeitu a si ti tu kha philh lo ding zong ta thazaang pek kan duh i cun kan hnu kan hmai kan ke kan vorh ummi ca zongah thlacam kha hika zawn rak chuakmi vialte nih thei hna u si ti zong kha van chim ka duhmi si. Cathiang relṭi dingah Bawi Khrih min ka hun sawm hna lai. Kan zapi te kan dir lai. Kan dir tikah cathiang kan relṭi hna lai. Kan rel dih khawh in kan relmi chungin tlawite thazaang peknak ka hun chim lai. A dih in kan zapi te pum apnak kan nei hna lai timi te kha van chim ta ka duhmi si. Tuni kan rel dingmi Amos dal 5 caang 24 a si lai i kan rel tikah khan Amos dal 5 caang 24 tiin kan kan rel ti te hna lai ti kha hika zawn ah van chim ta ka duhmi si. Kan zapi tein rel ti hna usih. Amos dal 5 caang 24. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law bia kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Nulepa hna, Amos hi chaklei pennak miphun phun hra tiah kan timi Solomon a fa Rehoboam chan in ai ṭhenmi hna sin i a chimmi bia a si. Assyria pennak nih 722 a lak hna i cu a lak hlan hna kum 30 hrawnghrang ah Amos nih mah hi bia hi a chimmi si. Israel miphun kan si an ti. Gilgal ah biaknak kan tuah, Bethel ah biaknak kan kal ti an ti, raithawinak kan pe ti an ti. Bawipa nih puai ul am u a kan timi vialte kan ul am ti an ti. Asinatein an zatlang nun ah dinnak a leng ti lo. Hmeinu hmeipa khan an net hna. Biaceihtu nih khan misifak kha zei an rel ti hna lo. Cucaah biaknak phung cu an zul natein cu biaknak nih a hal taktakmi dinfelnak cu zatlang nun ah a leng ti lo. Biatak an chim ti lo, dinnak nun an um ti lo. Cucaah Amos hmang in Pathian nih bia a ceihmi hna si. Zoh hmanh u, a me pasarihnak ah biading kha a bingtelet in an thlai i dinnak kha vawlei ah an hrilh tiah ti. Cang cang sarihnak ah. Mu cu lawng si lo dal hlei ngan ah cang hlei ngan ah khan ṭhatlonak kha hua u le ṭhatnak kha duh u, biading kha biaceihnak zung ah bawi ṭhutdan cungah ṭhutter u. Cuti nan tuah ṭung lo ahcun a van timi cu 21nak ah nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo tiah a ti. Phundang chim ahcun biaknak phung tuah sawsawhmi kha hei tuah lengmang ṭung i cu biaknak phung nih a hal taktakmi dinfelnak nun kha kan nunnak um ṭung lo ahcun kan thlacam tein hai Bawipa sinah phan lo cu. Kan thawhlawm hna Bawipa nih a cohlang lo cu. Ta Jesuh Khrih nunnak, dinnak nun hi, biadik chim nun hi kan i nunpi dingmi tu zingka thazaang ah kan pekmi si. Kan Khrihfabu ah biadik leng ko seh. Dinnak nun ṭanh ko seh. Kan rianṭuannak hmun ah biadik leng ko seh. Kan chungkhar ah biadik dinnak a ṭanhmi si ko seh. Cu tikah cun daihnak nun, Bawipa nih a kan halmi nun kha nifatin te Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan nunpi tikah cu Bawipa nih a kan hal taktakmi a si dakaw ti kha tuzingka hi cathiang kan relmi chung tein thazaang pek kan duhmi hna si. Kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa sinah thla kan cam hna lai. A donghnak kha keimah nih ka hon tuah te lai. Kan zapi tein thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cungnung bik ah chumi kan biakmi kan Pathian, na min thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa, nihin chun ah na hmaika i kan rak chuah khawhnak hi nangmah vel le zaangfahnak thawngin a si. Bawipa, zarhkhat chung kan rianṭuannak, kan sianginn kainak, kan umkalnak cio ah Bawipa nangmah nih him tein na kan kilven i nihin chun ah Bawipa na mithiang hna vialte Bawipa thangṭhatnak hla sa ṭi dingah le Bawipa nangmah hmaika kuni thla cam ṭi dingah le Bawipa peknak in Bawipa nangmah bia dingah le Bawipa na bia rel ṭinak le Bawipa na bia i hrawm ṭinak in Bawipa nangmah nih hi vialte na kan pumh khawmhmi kan si. Bawipa, tuzan ka tuzing ah Bawipa na hmaika rak chuakmi vialte Bawipa kan zoh hmanh. Bawipa kan tlam a tling hrimhrim lo. Bawipa, nangmah nih Bawipa kan sual kan palhnak kan ngaithiam. Bawipa nihin chun a rak rami cungah Bawipa, aw zawtnak fahnak he a rami um ahcun damnak he Bawipa kir ko hna seh. Bawipa lungthin retheimi hna Bawipa an um ahcun Bawipa hnangamnak he kir hram ko hna seh. Bawipa ṭihphannak he rami hna um ahcun Bawipa nangmah sin a rami hnangam daihnak he Bawipa kir hram ko hna seh. Bawipa sual ngaihchih lo bu Bawipa a rami kan um ahcun sual ngaihchihnak he Bawipa kir hram ko usih. Bawipa nangmah hngal taktak ṭung loin Bawipa a min men lawng in Bawipa a leng pavuang in nangmah an tlaihmi kan um sual si ahcun Bawipa Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawi a si tiah a hngalhnak biatak he Bawipa kir hram ko usih. Bawipa na bia kan rel bantukin Bawipa biaknak phung hi Bawipa lenglei Bawipa tuah khawh tuk a si. Bawipa lenglei in Bawipa thla cam khawh tuk a si. Bawipa lenglei in Bawipa peknak ah ṭhawn ngai khawh a si. Lenglei in Bawipa na biakinn hi Bawipa rak phanh lengmang khawh a si. Sihmanhsehlaw chunglei ah biatak a simi Khrih co lo khawh a si. Cucaah Bawipa tuni na hmaika rami vialte Bawipa Khrih co lo Bawipa ahohmanh hika in Bawipa kan chuahter hram sawh hlah. Bawipa nangmah he tong lo Bawipa ahohmanh kan chuahter hram sawh hlah law nangmah na kan halmi dinfelnak nun na biatak nun hi Bawipa nihin chun a rak rami vialte nih Bawipa tingco usih law chim usih law nunpi hram ko usih ti zong sin zaangfah kan in nawl i kan caan hmannak a hramthok dongh tiang nangmah kut thiang kan in chanh tikah thin a tho ṭha kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei ca ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo Thlarau Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na caan ahcun kan nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte a tling. ka thinlung ka ki. Amen. Ka thlarau a thu. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha thu i lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Ka thilrit kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawmpi, ka ril lai lo. Nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a thiang i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk loin. Thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Thil ṭha ka ngan cawk lo tiangin. Ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat lai, cu bantuk keimah tantu cu. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Puanrang i am. Puanrang i vani amah ka nawk Keimah cu ka hung kai tikah. A min thangpi in mithong tampi hna he. Tampi hna he amah dawtnak cu kei zong fakpi ka sa ve lai. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. zaangfah i Pathian nih hin kan Khrihfabu zong a lam kip in thluachuahnak a kan pek i atu zong ah hin kanmah Khrihfabu chung in Pathian nih fanu fapa rosung zong a kan pekmi hna an um i cu fanu fapa rosung thluachuah a kan pekmi hna ca zong ah hika hmun ah hin thlacam piaknak le cucun certificate peknak ti zong kha hika hmun ah kan van nei ṭi hna lai timi kha hmasa bik ka van chim ta ka duh i kut tu ding ah khan kan pastor te kha hnulei ah khan hmunhma van la ding in Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Ka hin min ka van au lai i a ummi kan um si sia khan cun zaangfahnak tein pulpit cungah rak kai ding in kan in sawm hna. Ka hin Pu Tluang Duh Cung le Pi Emily Parṭha Cung i an fanu Alice Vel Chin Par nan um sia khan cun ka le hin van kai ding in ka van in sawm hna. Cun pahnihnak ah ka hin Pu Thla Ling le Pi Bawi Ṭha Par i an fa Ṭha Bawi Ling nan um si si ahcun cungah van kai ding in ka van i sawm hna. Cun pathumnak ah Pu John Sang Za Lian le Pi Ṭial Dim Sung Lian i an fa Ivan Dawt Bik Lian nan um ahcun cung van kai ding in ka van i sawm hna. Cun palinak ah Van, Pu Van Ṭha Ceu le Pi Van Neih Kim i an fa Par Bor Chin hika hmun nan um a si sia khan cun van kai ding in Bawi Khrih min in ka van i sawm hna. I cathiang kan a hmasa bik ah ka van rel ta lai. Kan rel lengmang mi Psalm number 127 caang thumnak ti kha ka van rel lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. I fale kong he pehtlai in tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu US ram ah lawng hmanh a si loin ramdang tete ah hin mah pumpak zalonnak duh tuk ruangah fa neih a duh ti lomi innchungkhar kan tam tuk cang. I a cheu cu nupi neih an duh ti lo, a cheu cu pasal neih an duh ti lo. Pasal an neih zongah nupi an neih zongah fa neih ding kha an duh ti lo. Fa an neih zongah pakhat hrawng lawng kha neih an duh cang i pahnih pathum pali panga neih kha an duh ti lo. Fa tam tuk kan neih ahcun kan fale kan fale hna nih hin kan zalonnak le kan chaw kan va hna le kan i nuamhnak hna hi a kan dawp dih lai, a kan ei dih lai i nun hnawhchan kan nei ti lo timi kha an ruah caah fa neih an duh ti lo. Cun US ram le bang hna cun a hlei in kan theih bantukin inn zuat steel tete hna kha an zuat tikah mah mah tete kha diriamhnak ah an hman i an chimmi paoh kha an tuah an duh an duhnak paoh an fial hna khan cu saram nih cun an tuah tikah fa neih duh ti lomi kha a tampi an um. US ram ah hi a milu cun a million million in kan karh len na tein kan karh kan timi hi immigration pawl tu khi kan karh a rak si. Atu Mirang pawl kan timi pawl hi population cun atu an zor thluahmah. Asian mi pawl, Africa mi pawl, Spanish pawl tu kha kan karh i anmah hi ka lem i a rak ummi Mirang pawl tu kha cu an zor chin thluahmah zero ti si khan cun private nun kha an duh tuk caah fanei an duh ti lo. Japan ram zong ah cu an tong cuahmah. Fa hna nan neih si sia khan cun nan fale kha cuzah cuzah kan in pek hna lai kan in cawm hna lai tiah a phunphun in cozah zong nih innchungkhar kha fanaih khan an fial hna i hi bantuk lio caan ah Pathian nih a kan zaangfah i kan nih Khrihfabu hna hi a chunglei tete zong in kum khat ah thlakhat ah voikhat hrawng hi bantukin nau thlacamnak hna kan neih tikah hin nau thlacam ding hna an um lengmang mi zong hi Pathian thluachuah a si ti hi nulepa zong nih van hmu hna usih law cu Pathian thluachuah a cotu nulepa lila zong Pathian thluachuah taktak a si ti kha thei bu tein fale hna zong hi cawmken hna usih timi kha hika mun ah hin tlawmpal te forhfial nak chim ka van duhmi si. Hika mun ah hin certificate la ding in ka van ka van kan senior pastor ka van sawm i Pu Van Ṭha Ceu le Pi Van Neih Kim an fa Parbor Chin certificate piaknak caan si lai. Cun ka hin Reverend Thong Lian, Ivan Dawt Bik Lian, Ivan Dawt Bik Lian, Ivan Dawt Bik Lian. Cun ka hin Alice Velchinpar, Pastor Van. Cucun Ṭha Bawi Ling, ka hin senior pastor certificate pek dingin Bawi Khrih min ka van in sawm. Kan lungthli te khan thla rak cam hna usih law keimah nih awchuah thla camnak ka van neih lai mu. Hallelujah, dawtnak, zaangfahnak a khatmi ka Pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun caan zongah hin nangmah sinin kan hmuhmi fanu fapa rosung zong ka Pa a thar in hika hmun ah Khrih ah kan u kan nau hna hmang in a thar in ka Pa kan hmuh ṭhanmi kan hmuh tik zongah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Hi fanu fapa hna hi ka Pa kanmah nih kan duh in ka Pa kan duh caan ah ka Pa kan neih khawhmi le kan hmuh khawhmi an si lo i na bia ah fiang tein kan hmuhmi cu hi fanu fapa hna hi nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah rosung an si ti hi na bia chungah fiang tein ka Pa kan hmuh caah nangmah sinin kan hmuhmi an si ti hi a tak in thei bu tein cunu cu fanu fapa hna cu an himnak bik a simi Khrih chungah hin nulepa nih hruai dingin ṭuanvo kan nei. Khrihfabu zong nih ṭuanvo kan nei ti hi nangmah nih a tak in kan pemhter law kan fianter law cuticun lam dik lo lam hmaan lo ah Noah nih cun an innchungkhar mi Khrih chungah a luhpi hna i cuticun thlichia tilet chungin an him bantukin nulepa hna zong nih hi fanu fapa rosung hi an himnak bik a simi Khrih chungah an hruai hna i an luhpi hna i cuticun Satan nih hi kan fanu kan fapa hna an thlarau zong a duh ningin a tuaitam sual nak hnga lo nulepa lila zong nih siseh Khrihfabu lila zong nih siseh hi kan fanu kan fapa hna hi Jesuh Khrih thisen in an no lio tein kan tuam hna i cuticun an ṭhan tik zongah cuticun ka pa Jesuh Khrih sunparnak ca dingah hman awk a tlakmi bochan awk a tlakmi thlarau tlau tampi zong a tlai khomi fanu fapa an si khawh nakhnga an ca zong an sinah thla kan cam i cuticun anmah le an kum hoih tawk tein an ṭhan tik zongah hin an thiam dingmi zong nangmah nih thiamnak rak pe hna law innchungkhar zongah hin nu le pa upatnak te he siseh chimh ngai tein siseh Khrihfabu zongah kapa hawikom ṭha an si khawhnak thla kan cam i i an no lio tein kapa nangmah nih an thinlung an ruahnak an zeizong vialte rak timlam hna law oh nangmah an ṭihzahmi nangmah an theihmi nangmah an hngalhmi nangmah an upatmi nupi pasal ṭha zong kapa nangmah nih timhlamhnak rak nei piak ko hna tiah hi kan fanu kan fapa hna ca zongah na sinah thla kan cam. Hi bantukin nangmah sinah kan fanu kan fapa hna nangmah kut thiang chungah kan in ap tikah hin nangmah nih ka pa na kan cohlan piak hna lai i hi kan fanu kan fapa hna an nunnak vialte nangmah nih ka pa ṭuanvo na lak lai mi cung zongah na sinah lawmhnak chim buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Baibal kan van rel ta lai. Sihmanhsehlaw vancung khuazingnu sin i thawinak khanghnak kan ngol le thlet thawinak pekchaknak kan ngol ri in zei paohpaoh kan chambau dih i vainam le mangṭam in kan thi lengmang an ti. An zapi thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭha hlorh um ko seh. Sunpar le ngan upatnak vialte ka Pathian Bawipa nangmah ta si ko seh. Kan Pathian na dawtnak na vel he kan ca a ngan. Nihin ni thengte zong ka Pathian Bawipa na biakinn thiang ah na tlang thiang ah nangmah thangṭhat kho ding in na kan chuahtermi cung zong ka Pathian Bawipa kan i lawm lawmhnak bia kan chim. Kan Pathian hi kan chuah tikah hin pumpak cio ah kan chuah dan Bawipa aa khat cio theng lai lo. A cheu cu phurrit he thilrit he lungkuainak in a chuakmi zong Bawipa kan um men ko lai. Cu vialte cu ka Pathian Bawipa hi kan biakinn thiang kan phak tikah kan chuah tikah cu harsatnak vialte thilritnak vialte Bawipa nangmah nih kan lak piak law zalong tein nangmah aan thangṭhat khomi dirhmun ah kan dir khawh nakhnga ding ca zong ka Pathian Bawipa na sinah bawmhnak hal in thla kan cam. Kan Pathian atu lio caan te zong ah hin nangmah nih na kan pek lila mi chawva zong ka Pathian Bawipa atu hi kan khawl cang lai. Kan Pathian Bawipa hi chawva tho kho dingin ka Pathian Bawipa chawva a kan petu cu nangmah na si ṭhan ca zongah na cungah ka Pathian Bawipa lawmhnak bia kan chim. Kan Pathian ka Pa hi kan a pek kho rih lomi zong tampi in um ko lai. Kan Pathian ka Pa nangmah sin pek lo hna ka bawi sunghnak tlaknak hna a rak si. Jeremiah a Bawipa kan hmuhmi cu Bawipa khuazing nangmah sinah hi chawva pek kan ngol la cangka an chambaunak in kan khat i vainam in kan thi lengmang ko ti an ti bantuk in kan Pathian Bawipa cu zong cu Bawipa kan pemhter law nangmah sinah peknak duhnak kan neih khawhnak hnga ding ca le nangmah sin peknak hi thluachuah hmuhnak a si ti zong Bawipa kan fian chinchin nak hnga ding ca zongah na sinah ka Pathian Bawipa bawmhnak in thla kan cam. Kan Pathian nan thawh tikah in hek chom in si hlah seh tiah Bawipa na kan ti bantuk tein mah le kan lung na thlen ning cio Bawipa kan tho cang lai. Mah le kan thawh ning cio in ka Pathian Bawipa a kan zoh thluachuah a kan petu nangmah na si ṭhan caah Bawipa nangmah kut ah zeizong te kan rak in pek i nihin ni ah hin ka Bawipa ta a si timi thei in thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, zarhkhat paycheck in siseh, a dangdang in a thomi hna pawl cungah na thluachuah van luh dong cat lo ten a tlun khawh nak hnga ding ca zongah an ca ka Pathian Bawipa thlaza ka campiak hna khi a si. Maw kan i lawm tuk ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Hika chawva nangmah kut ah kan rak in pek petu hna nunnak zong nangmah kut thiang chungah chanh pek ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min in lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruah a har ka chim thiam lo, hi tluk tiang in a kan dawtu, an chuk vanram hmanh ah thil um lai lo. Al cung i hling le khu le an tuknak hmual hma cun damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van holh in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Mifim pawl mual photer ding le mirum hna ning zahter awkah santlai lo rual a kan autu. Khuaruah a har, chimthiam a har, dawtnak vialte cung i dawtnak a zaangfahnak cu kan nunnak a si. Al cung i hling le khu le an tuknak hmual limha cun damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van holh in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palhnak bangin kan cungah lehrul siang loin miṭha bang a kan kilventu. Nifatin kan herhmi vialte sian lo ngei lo a kan petu. Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Al chung i hling le khu le an tuknak hmual lem ha cun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Si ahcun cawnnak kan van luh hlan te ah chungtel thar Bawipa nih hi Khrihfabu ah a hon luhpimi hna kan chungtel thar hna theihternak a donnak kha kan van tuah ta lai i hihi Pi Mercy Duh Ni Kim a si i ka zawn i aa cung i a nupi a si. Pu Hrang Thawng i a fanu thar si kan ti lai cu. Aa cung i an nu an nupi si. Aa cung u cu Apui ka zawn i nau thla kan camhmi a hriang cem kha kan hna i anmah chung a si. Nih hi Laitlang lei Falam peng lei a si. Ti kha van chim a donghnak ka van dir te thang lai mu. Mercy ti auh khawh si. Cun pahnihnak ah hin Pu sorry Salai Biak Lian Thang si. Tlangval a si. Ti kha van chim duh ni Thantlang si. Thantlang ah ummi Thantlang ram Thantlang si. Cun pathumnak hi Theodore Patrick Clay ti si. Theo ti zong auh khawh si nih hi Missouri lei in si. Kan hnu thla ngun ngun he an van i ṭhit umnak in kan Khrihfabu ah hong lut ve mi si ti zong kha van chim ka duh mi si. Cucun hihi ni Sun Sai Meng Tial ti si ka nu Sai keimah i ka nu ka nu te si ka nu nau hngak sem si nih hi Arizona 2009 a phan i kum 15 leng um hnu ah khan tukum ah kan sinah van i ṭhial mi si nungak si. Cun mei hi Pu Sang Chawn le Pi Far Ca kan Khrihfabu thong hnih pariat in a rak um cangmi caan saupi an um i thong hnih pakul khan Missouri lei ah arti ar inn cawk ah an kal i atu hi kan sin te ah an rak kir ṭhan i Ronald nu le pa ti zong ah kan auhmi hna an si. Kan sin te ah an rak kir ṭhan ti zong kha hika van chim ṭhan ka duhmi si. Cun hika hin Pu Hmung Lian Thang le Pi Ṭha Hlei Zing Rena nu le pa tiah kan auh hna i Ṭhaṭha zong hi kan Khrihfabu caan saupi a rak um i Sunday school teacher zong a rak kan ṭuanpiak a fel taktak mi an si ti kha van chim ka duh i caan sau nawn Kentucky an um hnu ah kan sinah an rak kir ṭhan mi si. Rena nu le pa an si. Cun mah hihi Pu Biak Ṭha Hmung le Pi Esther Siang Hlei Sung Irish nu le pa tiah auh an si. Siang Siang zong nan theih bantukin kan Khrihfabu caan saupi a um i kan Khrihfabu nan van fian chinchin dingah AA nu Pi Ni Sung Ci nih a nau a si i tu hi Ohio ah caan zeimawzat an um hnu ah kanmah sin te ah an rak kir ṭhanmi si. Irish pa hi Thau khuami a si. Sia Si Duh Kam te chungkhar chungkhat a si ti zong van chim ka duh fawn. Hi hi Pu Tha Hmung le Pi Tial Tha Sung an si tu zong kha a voi khat ai pu mi dir ti kha an van dir cang le October ni 27 an phan i tu he kan sinah an rak lut colh i an nufa an nufa tein Kawlram in a rak phan mi an si. Lunglawm tein kan don hna i an fel taktak an phak bakin orientation zong an kai colh i tuchun zong kha voikhatnak bak kan Khrihfabu nih pumh si ti kha van chim ka duh mi si le mah vial khi kan si i nihin tiang i kan cazin ning ah cun chungtel hi 3311 kan si hna ti kha van chim ta ka duh le kha chungtel thar ai pum khomi vialte khan nak hmun Bawi Khrih min van dir ding kan sawm ta hna i Mercy thok in khan van dir vial ta u law duhsah tein ai baya ka zawn lei zong khan van dir ko u van dir ko u cun khi ka zawn zong khin van dir u tio khai pum kho ve ma kha ai pum kho ma eh hman ta khan kha siseh lunglawm tein kan in don hna seh kan in don hna si Khrihfabu ah Bawipa nih a sunparnak caah in hmang hna seh ti kha hika zawn hin lunglawmhnak le donnak van chim ta kan duhmi si. Sin kan i lawm tu cu cawnnak lei ah khan kan hon kal lai i kan hnu zarh i kan cawnmi cu lesson pakhatnak cu Abel le Kain kong in si i amaru i kan chim hnawh bikmi cu peknak hi biak biaknak maru pakhat a si ti kha mo giving is an act of worship. peknak hi biaknak Pathian kan biaknak a si ti kha kan chimmi si. Bawipa nih tin hong ka bia u tiah a ti hna ning khan a si. Zei ruang dah Kain kha a cohlan lo i Abel kha a cohlan ti ahcun Bawipa nih a ti ning tein kal loin Kain nih cun a lo chung chuak theitlai zeimaw kha tiah Baibal caan a ṭial tikah Bawipa nih theitlai hmasa tiah a hnu ah Deuteronomy ah Leviticus ah a ti ko mi kha Bawipa nih a rak chimh ning hna siloin amah nih a serem ning in a lo chung chuak theitlai men kha a pek lio ah Abel nih cun a satil hna lak i fater le a thah tikah a thau biknak ṭhat biknak kha a pek tikah Bawipa ca Bawipa ti ning tein le Bawipa ca a ṭha bik in a pekmi lungput ruangah khan a si ti kha kan chimmi a si. Cucaah peknak kongah Bawipa sin kan pek tikah hin kanmah le kan khap tawk cio in a ṭha bik kan pek hi a biapi tuk ti zong kha kan hnu kan cawnmi si. A hlei in tahchunhnak kan lakmi cu thawhlawm kan, kan thawh tik hrimhrim ah khan kan lungput a lang tawn i thawhlawm na thawh tikah zei bantuk lungput dah na thawh an hmu lem lo tiah na phaisa lak i a ṭhing cem a chia cem a nek cem kha maw na thim asiloah na ti khawh tawk nakin a ṭha bik dah Bawipa ca hi thawhlawm hi ka pekmi a si. Chiara cheu kha na pek tikah mission ca na pek tikah zei bantuk lungput dah na pek ti kha a maru ngaingai a si. Bawipa ca a ṭha bik pek hi maw ai tim pengmi na si asiloah a hlei vuang sawh asilo sile nangmah nih na serem ning men dah Bawipa ca na pek ti kha kan hnu zarh i kan cawnmi si. Tu zarh ah hin Abram kong in van cawn van cawng ṭhan si tiah ka duh i pahnihnak ah Abram hi Genesis dal 14 nakin kan han zoh lai i Abram nih khan a tapa Lot kha siangpahrang hna kut chungin a hon chanh i siangpahrang Kedorlaomer Laomer le siangpahrang pali an zapi siangpahrang panga kha a va tei hna i teinak in a rak kir tikah khan Sodom siangpahrang le Salem tlangbawi a simi Melkhizedek nih an hun ton. Cu an hun ton ahcun Melkhizedek nih khan Abram cu thluachuah a pek i Abram Cungnung Bik Pathian thluachuah a tingcomi pa na si. Cu Cungnung Bik Pathian cu van le vawlei a ngeitu possessor of heaven and earth van le vawlei ngeitu na si. Cu Pathian cun thlaw an chuah i na ral hna kut chungin an chanh tiah a ti. Cucaah Abram nih cun a hranchaw vialte chungin ṭhen hra ṭhen khat kha Melkhizedek kut chungah a pek. Le hi hranchaw peknak si kan Bible ca chungah a voikhatnak bik ṭhen hra ṭhen khat timi kan hmuhnak a si. Phundang chim ahcun Moses a chuah hlanpi Moses phungbia Bawipa nih Moses phungbia chungah a rawn hlan in khan Abram zumhnak lei kan pa a simi le Israel miphun hna i an pa bik a simi nih khan a rak thokmi a si. Le khuazeika dah mah hi a va cawn hnga? Pathian nih maw timi si hnga maw siloah a nunphung an pawngkam i nunphung sining khi dah vai cawnmi si hnga ti kha scholar pawl zong nih an an hei hal ciomi khi a si. Le sihmanhsehlaw hika zawn ah Abram nih vei ah sorry Melchizedek nih Abram kha thluachuah a pek tikah cu a pek mi pa cu tlangbawi a si ti kha a hngalh tikah cu tlangbawi pa cu tlangbawi sawh zong si loin cungnung bik Pathian a rianhtu tlangbawi a si ti a hngalh caah khan hihi a hon pekmi a si. Siangpahrang zong a si chih sihmanhsehlaw siangpahrang a simi nak nak hmanh in tlangbawi a si ruangah khan a pekmi a si. Le cu Abram nih a thawkmi cu tu ka chim bantuk khan khuazeika in dah a va lakmi si hnga zeiruang dah ṭhen hnih zong a pek ko hnga lo ṭhen thum zong asilo cunak tlawm zong a pek ko hnga lo cun pek lo zong va um hmanh sehlaw a sualnak kan hmu lo na tein Abram zumhnak lei kan pa a simi pa nih hin ṭhenhra ṭhenkhat a rak kan pek piak tikah hin amah keneh a zultu kan rak si zia tu kha si i a hlei in a tupa Jacob zong nih khan Genesis dal 28nak kan zoh tikah hmaizarh maw zarh le kan cawn ṭhan te lai i cu Pathian nih him tein ka pa sin i a ka kirpi ṭhan i him tein ka upa Esau ka chungin a ka himter si ahcun ṭhen hra ṭhen kan Pathian hi ka pek lai tiah a ti ve. Phundang cun a pu ka neh kha a hong zul i cu hnu i Moses phungbia zong nih hon zulh mi khi a si. Cucaah Abraham nih zei bantuk lungput dah a pek ti kha kan hngal lo natein a fiang komi cu a hmuhmi vialte chungin ṭhen hra ṭhen khat a pek tikah hin Abraham nih hin siang ngaiin a pek a pekmi si ti kha a lang. Siang ngai na pekmi si ti kha lang. Kha siangpahrang pali panga pi a va teimi chung i a va hmuhmi a va tam lai ning khi a mak. Cu tam tuk a hmuhmi chungin cun a pekmi a si ti khi a fian tikah hin Abraham nih hin siang ngai in pek hi a rak thawk caah cu kan nih kan zulhnak kha cucaah cu cu lawng si loin pahnihnak ah Abraham nih a pek tikah hin zumhnak in a pekmi si ti kha kan hmuh fawn. Zeiruang ti cun Melchizedek nih Pathian kong a chim tikah khan cu Pathian cu van le vawlei a ngeitu a si. Zeizong vialte a ngeitu pa a si ti hi voihnih bak a chim. Voihnih bak a chim. Oh, sorry, Melchizedek nih a chim. A tangah khan Sodom siangpahrang pa nih khan minung kha hong ka pe ko law sihmanhsehlaw thilri kha cu vai lak ko tiah a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ai Abraham nih hin Sodom siangpahrang pa nih a ka rumter ti bantukin mu nai ruah sual nak hnga lo thilri vialte zong hi kan pek dih lai. Zeiruangah kei cu van le vawlei a ngeitu pa Pathian a zummi ka si amah nih thluachuah a ka pekmi ka si ti kha cu van le vawlei a ngeitu pa Pathian ai bochannak zumhnak kan timi hi bochannak a si. Faith, trust kan timi hi belief kan timi vialte hi bochannak a hrampi si. Cucaah an kan cawnpiak lengmang ko kha atu na ṭhutnak kha zalong tein na ṭhut ngamnak cu na ṭhutnak kha nai bochan ca si na zumh ca si a ka tlukpi lai lo tiah na zumh ca bantuk na zumh ca na ṭhut ngammi si bantuk khan Abraham nih van le vawlei a ngeitu pa Pathian nih hin mualpho na ka chia lo hrimhrim lai nangmah Sodom pa nih hin na ka rumtermi si lo nangmah siangpahrang pa nih na ka rumtermi si loin hi Pathian zeizong vialte a ngeitu nih hin a ka pekmi a ka rumtermi a si ti kha a zumh caah a tuahmi a si. Cucaah peknak kan timi hi cu van le vawlei a ngeitu pa Pathian kai bochan ka nunnak ah mualpho in a ka chia hrimhrim lai lo. Ka nupi ka fale hi rawl lo in a chia hrimhrim hna lai lo. Ei awk din awk ngei lo Bawipa nih a kan chia hrimhrim lai lo. Zarh dongh sorry thla dongh tik i inn man pe awk ngei lo Bawipa nih a kan chia hrimhrim lai lo ti a zummi hna nih peknak ah hin an siang. Mathai dal ruknak ah Jesuh Khrih nih chaw le va le Pathian kong a chim tikah khan zohhmanh u van vate hmanh khi rawl an ṭuan lo na tein ei awk ah din awk ngei loin a chia bal lo tu hna Pathian nih hin a fale mah chinchin hi ei awk ding loin an chia hrimhrim hna lai lo. So thaizing kong nan lungre thei hlah u tiah a kan ti tikah cu Pathian a ngeimi kan si. Ca peknak ah nulepa hna zeiruang ah dah peknak ah kan khiar tawn kan pek ngam lo ti si ahcun kan paycheck kan zoh kan lahkhah kan zoh kan bill kan zoh i zumhnak in siloin mithmuh in ka kan hlan tikah khan kan khiar tawnnak si. Kan Pathian kan philh ca si. Ca Pathian ai bochan taktak mi nih cun peknak ah hin Bawipa nih hin a ka cawm khawh ko. Cu hlan vialte zong a ka cawm ko i a ka cawm rih ko lai. Ka nupi ka fale ka innchungkhar hi ei awk din awk ngei lo cun a kan chia hrimhrim lai lo. Ti ai bochan mi nih cun peknak ah an siang hrimhrim. Ca na thinlung kha i zoh hmanh i zoh hmanh. Peknak ah na khirnak kan khirnak a ruang cu Bawipa bochan hnga tung kan i bochan ngam lo caah si. Kanmah tein kan kawl khawhmi le kan khon khawhmi le kanmah nih kan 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 zoh thiam ca le kan kilven thiam ca kan i zohkhenh khawhmi si ti bantuk lungput in nangmah nangmah tu nai bochan i damnak an petu tuan khawhnak an petu rian an petu Pathian tu kha na philh sual caah khan peknak na kut a tawi tawnnak si kan kut a tawi tawnnak si kan Khrihfabu chungah numhei ngakṭah chungkhar ah pakhat lawng rian ṭuanmi peknak ah zumh awk tlak taktakmi tampi nan um kan um Cu lio ah nu le va ṭuan, fale zong ṭuan, sinatein peknak ah kut a tawimi, peknak ah a daithlangmi mi tampi kan um. Cu hna cu Pathian kan i bochan lo caah a si. Ni nikhat Bawipa i bochan nangmah nai bochan i na rian kha nai bochan ahcun na rian khan lay off na tong te lai. Nangmah na pumrua, nangmah na thil ti khawhnak nai bochanmi kha ni nikhat cu na kut na ke rian ṭuan khawh lo caan phan te lai. Kha tikah Bawipa he bochan ko. Khrihfabu ah pe u pe u ti hi fial lengmang kan hau lo. Bawipa ai bochanmi nih cun fial hau lo tein Bawipa nangmah na ka pekmi chung lila hin hi zat hi nangmah sin kan khirh ṭhan. Nangmah nih ei lo ding lo na ka chia lai lo. Na ka cawm hrim lai. Ka fale siangkai na kong ah nangmah nih na cawm hrim hna lai. Kan bil nangmah na kan pek piak hrim lai tiah ai fiangmi paohpaoh le Bawipa a zummi ai bochanmi paoh nih cun peknak ah hin an siang i an kut tampi in an samh dah kaw ti kha Abraham nunnak in tuzingka hi kan cawn khawhmi seh law kan hlasa pawl kha zaangfah tein rak kai ko law cucaah Abraham ke nih a zultu ding kan si i Galati dal ruk dal thum cang ruk cang kuanak ah zumhnak lei in Abraham tefa ko kan si cu nu le pa hna. Zumhnak in Abraham tefa kan si. Cucaah Abraham kan pa nih zumhnak in Bawipa caah a rak thawkmi kha nihin ni tiang zong a pehzul dingmi kan si. Bawipa kan i bochan caah van le vawlei a ngeitu a biami kan si caah cu pa caah cun kan ti kho tawk in Khrihfabu ah mission ah miharsa caah hmeinu hmeipa caah kan si khawh tawk in kan pek tikah hin kan si a fak hlei hrimhrim lai lo. Te ruangah a sifak lomi Pathian, zeizong vialte ngeitu Pathian kan neih caah a si ti hi tuni kan chim khawh mi si lo kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A dir a dir khomi an dir lai. Na kan kawtawng ka Bawipa ka thei ka na ka dawtnak a ka thei zumnak in na sinah kai chin ka duh na ke hram ah um ka duh. Nihin Baibal Cathiang kan rel dingmi Rom dal nga caang 16 le caang 17 Rom dal nga caang 16 le caang 17 kan dih tikah Bawipa thlacamnak he kan peh te lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak in rel ṭi hna usih. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak thi zeizat riamruan a hun zultu cu kan phu kan tawk lopi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu uk hram a hun thawk hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu zeitluk in dah a ngan deuh. Mipa pakhat thawngin thihnak cu a um a si ahcun Pathian velngeihnak duhdim le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Vancung khua i a ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan nu le nan cungah ka lawm tuk hringhran. Nan ti tuk lawmlam tu hi. Nan upa deuhdeuh, ṭha deuhdeuh. Bawipa tu nih hmang chin lengmang ko hna seh. Kan zapi tein thla kan cam hlan deuh te ah pumh dih bak in motorka in nan chuak eh, nan chuak hna la le motorka nan umnak eh, nan motor chiahnak nan phak hlan ah khan nan phak hnu i kir ka har tuk caah khan thawngthan ta ka duh. Nan motor tawh nan thlau tu hi van dap cio tu law nan chuah hlan te ah saram mong office ah hlam ding thong kan tanh hna. Thla kan cam ding tin salai Pathian sin lawmnak bia fakpi kan chim hna lai. Cun pahnihnak ah USA ramchung vialte i hruaitu rian a ṭuanmi vialte hna state ah hna seh, federal ah hna seh, local cio ah hruaitu simi vialte hna an ca thla kan campiak hna lai. Cucun kan ram, Kawlram, Chinram ca thla kan cam hna lai. Zanzan zong Hakha chawnmi nih kan chim. Hakha zanzan khan a kap cuahmah ko ti kan theih ko le zei comment sia kan ram ca le Chin ram ca thla kan campiak hna lai. CBC USA pastor vialte hna an ca thla kan cam lai. CBC USA ram chungah hin Khrihfabu bu zakhat le bu 20 kan um. Pastor vialte hna an ca thla kan cam lai. Cucun zarh hnihnak paoh kan cam bantuk te hin nu vialte an ca thla kan cam hna la mu. Pa cu kan cam rih la lo. Nu vialte nan caah thla kan cam lai tuzing hi. Cucun tlangval khualian thang i a tantakmi chungkhar ca thla kan cam lai. Tuzing tuchun pangpar dawh an kan petu kan hlutu Ṭial Hlei Zing kum hnih tlinnak lawmhnak bia cucu kan chim hna lai mu. Kan zate kan dir hna lai. Biataknak ca dingah thla kan cam lai donghnak in kan tuah te ko lai. Kan ngeihpiak Bawipa, nangmah na lawmhnak cu kan min kan pe tuah. Zate thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah kan Pathian ka Pa na cungah kan lawm tuk na min thiang thangṭhat um ko seh. Taksa Bawipa damnak na kan pek i tuchun nangmah thangṭhat awk le nangmah thangṭhat kho dingin hi vialte minung Bawipa kan ret khawhmi hi nangmah thawng a si. Bawipa kan lawm tuk kan nunnak lam na kan hruai. Kan sual kan palhnak vialte nan kan lehrul lo i miṭha na kan cohlan i miding ah na kan cohlan caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian, ka Pa, kan lawm tuk, kan lawm tuk, kan lawm tuk sunparnak lengannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh tiah Bawipa na hmaika kun in thla kan cam. Bawipa kan Pathian i vialte minung nunnak thaw na kan zuah i nangmah thangṭhat ko ding rim in caan ṭha kan hmuhmi caan zong hi nangmah thawng a si caah Bawipa kan lawm, kan lawm. Sunpar le ngannak nangmah ta si ko seh. Ka Pa, culawng si loin hi American ram ah hruaitu vialte hna an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian, aw state kip ah siseh, mah local cio ah hruaitu vialte hna an ca thla kan cam. Hi hruaitu hna hi fimnak, thiamnak, hngalhnak na pekmi hna an si. Dirkamh zungzal hna law telpi zungzal hna. Hruaizia kalzia an thiam khawh nakhnga ding ca zongah bawmtu thlarau nangmah nih ka pa bawm hna law nang nih ka pa kan zaangfah ko tiah Bawipa thla kan cam. Ka pa culawng si loin CBC USA hruaitu pastor vialte an caah Bawipa thla kan cam. Hi pastor vialte hna zong nih hin thlarau le biatak Bawipa an pemh cio i thlarau biathli an theih cio i an member hruainak hna le an kalpinak hna ah ka pa thlarau in biatak in a kalpi khotu dirhmun an si khawh nakhnga ca dingah Bawipa thla kan campiak cio hna. Nangmah nih Bawipa kan Pathian thlarau le a ṭhawnnak cahnak he lamhruai hna law kilveng hna law zaangfah hna law Bawipa member cio biatak nunnak a pe khomi le biatak nunnak chan khomi dinhmun an sinak hnga ding ca zongah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan Pathian cu lawng selaw, aw ka Pa, nu vialte an ca thla kan campiak hna. Nu hi ka Pa biapi tukmi an si. Kan Pathian chungkhar ah Bawipa khuasa ciami nutung pawl ca zong thla kan cam. Nutung pawl hna zong hi an vale caah an fale cio caah nunnak pe khomi le bawmchantu ṭha bik dirhmun an si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Mino a simi hna nu ca zongah thla kan campiak hna. Atu an no lio tein ṭhan ṭha na ṭhangmi si hna sehlaw kan Pathian atu an no lio tein nangmah an hngalmi le nangmah an theimi an si khawh nakhnga ding caah nu vialte an caah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan Pathian, aw nangmah an thei nangmah an hngalh i aw ka Pa mi vialte caah ṭhahnem santlai dong an si khawh nakhnga ding caah ka Pa thla kan cam ṭhan dih. Kan Pathian kan hnungzarh ah Bawipa kan liamtakmi khualian thang i tantakmi chungkhar ca zong thla kan cam dih. Nepiro a nu le pa le unau khuan sa i hika zong kan Pathian a farnu khua sa lungdeih hnangamnak pe hna law Bawipa lam hruai hna law zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin tuchun pangpar dawh te kan hlut mi hi Ṭial Hlei Zing kum hnih tlinnak ah lawmhnak an chimmi a si. Aw kan Pathian, Ṭial Hlei Zing zong damnak, lawmhnak, thluachuah pe law kum vuitu ṭem te zong damnak lawmhnak te he a pha kho ṭhan i lawmhnak chim khomi dirhmun zong an si khawh nakhnga tiangin a ca hrangah thla kan campiak i Jesuh na min in ka Pa thluachuahnak kan pek. Bawipa kan Pathian, tuchun na hmaika i vialte minung a dirmi hna nih mi ca mah caah tin thlan camnak kan camnak aw kan cio hi nan kan theihpiak hrim lai i a ṭha bik a rem bik in lam na kan hruai ko lai ti hi kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei ah dawtnak Fapa kan pek. Vawlei thiannak ah nunnak a siang. Mikip caah nunnak kutka a hung cang. Bawipa. Mah le caan cio te ah zumhtlak te le ṭha bik in caan a kan hmanpiaktu nan zapi cung lunglawmhnak tampi kan nei. Tu cu thawngṭha chimtu caah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Van le vawlei a ser i sermi cungah nawl a ngeitu cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang hlorh si zungzal ko seh. Bawipa nihin chun zong hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha caan sunglawi fanu fapa hi vial Bawipa na kan pek in a hmaika Bawipa na kan chuahpi. Bawipa lam kip in Bawipa nangmah kan in thangṭhat dih hnu ah tu zong hi na bia in Bawipa na salpa Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun hmang in Bawipa nangmah an thangṭhat ṭhan ding le an bia ṭhan ding kan si. Hi na salpa hi Bawipa nangmah nih na hman zungzal mi na dongkuar ah Bawipa nangmah nih na ka ah Bawipa na hman zungzal mi fapa a si bantukin nihin chun zong Bawipa nangmah nih dirkamh ṭhan rih ko. Bawipa ai timhlamhnak lamthluan chung zong lam na hruai. Bawipa a chim tik zongah a minung sinak in si loin Bawipa nangmah nih na timhpiakmi le nangmah nih chimter na duhmi kha tling tein Bawipa a chim khawh nakhnga le Bawipa chim lo dingmi a chim sual nakhnga lo zong a lungthin a hmurka Bawipa nangmah nih kilven piak hram ko sawh. Bawipa a ngaitu mipi vialte hna online hika rami vialte hna zong Bawipa kan zapi tein Bawipa kan ralpa khuachipa nih kan lungthin a kan fir piak sual nakhnga lo kan lungthin kan kilven piak kan hna kan kilven piak law Bawipa na bia kan ngaih tikah kanmah le kan herhnak zawn cio ah Bawipa thlaici ṭha a simi na bia kha a tlak i thlarau lei ah Bawipa le tampi in theipar a taimi a si nakhnga hi thawngṭha bia hi nangmah kut thiang kan in chanh i na salpa nunnak kan nunnak nangmah kut thiang kan in chanh tikah nangmah thiang thlarau bawmhnak lamhruainak umpinak sawm buin Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin kei zong caan ṭha ka hmuh rih caah kai lawm. Thla ka campiaktu kan pastor Happy Van cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu Bawipa caah na thil ti khawhnak laksawng hmang ti si. Le hihi Peter cakuat chungin kan lakmi si ka van rel colh ko lai. Peter kuat khat a ngan pali hme pahra. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca i ṭhatnak caah hmang cio u. Bawipa nih a bia tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Peter cakuat hi a ṭialtu hi zultu Peter kha a si tiah scholar pawl nih an kan chimh. Le Peter nunnak cu kan zoh tikah Peter nunnak a sining a zeizong te kan theih ngaimi a si. Bawi Jesuh Khrih changtu ah amah kong hi kan theih pah dingmi cu a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Matthai, Mark, Luke, Johan kan zoh tikah Peter hi hmaisuang ngai in zultu 12 lak zongah biachimmi cun a kan bia a hal dingmi cun pakhat pa scholar pa nih a ṭialmi cu Peter lawnglawng hi Jesuh a si ngammi si te le cucu a siknak zong kha nan rel bal cio lai i khatluk in khan Peter hi a thinlung a umtuning a active ngaimi a si. Ai palh cutmat zongah khan hnulei ah pil loin hmai ah a kal cuahmahmi a si ti kha a kan chimh i Peter kong amah kong bak chim hmanh ah hin thil tampi cawn awk tlak khi a um ti kha fiang tuk in a lang. Le nihin ah hin a ṭialmi cu Pathian, Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ṭhatnak caah hmang u ti hi a kan cawnpiakmi a si le cuti cu lakin kan ti khawh tawk te kha kan van chim ta lai i cu hlan deuh ahcun kan hnu zarh ah kan chimmi kha zei kong dah si kha? Thlacam a dotdot ti si lo mei kha le van ruat ṭhan te u law zarkhat zarkhat i kan chimmi tete khi ruah caan khi van pe ta te u law mana bia zinglei i thlacamnak nan neih nan raithawinak caan hna khin a kan hnu zarh i thawngṭha in kan chimhmi kha nithum zan i thawngṭha in kan chimhmi kha zo zarh pani i Sunday school kan cawnmi kha zarhte za nithum zan i Sunday school kan cawnmi kha ti bantuk khi ruah caan te khi van nei ve u law cucu ka duh ngai. Pahnihnak ah thlacam a dotdot kha kan thlarau tahfung pakhat ah i chia u sih ti hi sawm kan duh hna. Zeicahtiah cun thlacam kha dot nga dot ruk hrawng in kan hei chimmi si le takha taktak in khan vei ah kan tuah theng lai ti khi si loin cawhburh in khin tuah khawh ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun ka hei chim duhnak cu thlacam kan timi hi a hal lawng kha si loin a hal lawng i a haltu si loin midang ca zongah thla a cam khomi ral a do khomi si u sih law kanmah zong ai thlengmi raithawi nun in thlennak a neimi zumtu si ding kha kan thlacam nun hi siseh law ti kha ka duhmi si. Ka nolh ṭhan lai. A haltu zumtu kan si hlei ah midang ca ral a do ngammi zumtu kan si i kanmah zong kha i khuai cikcek in raithawimi ah ai pe ngammi thlacam nun kha kan kal khawhnak hnga cucu kan sawm duhmi hna a si. Peter te hna nunnak kan zoh tikah cu nunnak te cu an nunpi zungzal. Zeitluk i an i palh i zeitluk i Satan nih a den hna zongah hneksaknak nih a den hna zongah khan lungṭhul lo tein an dir i kenkip ah Pathian pennak caah biatak tein ai pemi an si kha fiang tein a lang. A cakuat kan zoh tik zongah hin a cakuat hi Asia Minor i harnak a tuarmi hna Khrihfabu hna a kuatmi hna a si. Le cu a kuat hna tikah cun kannih minung nih cun harnak a tuarmi cu va hnemh deuh ding khi kan ruahmi si ko. Sihmanhsehlaw a hnemhnak hna zong um pah nain a muru ngai i a chimmi cu zeidah a si tiah cun Pathian mi fa hna nan si khah. Cucaah cun Pathian mi fa hna nan si le cu nan sinak cu philh lai u cih ti kha fiang tein a kan chimh. Philh hlah u, nan nunnak kha philh hlah u. Nan sining vialte hi Pathian ta nan si cu. Cucaah cun tu lio i harnak nan tuarmi, awlokchon vansannak nan tuarmi, hremnak nan tuarmi zong hi Bawipa min in nan tuar lai i Bawipa min in nan ton lai ti kha a chim i cu a chimmi lakah cun Pathian nih talent an pek hna kha, pahrang an pek hna kha, thlarau laksawng an pek hna kha, kha laksawng kha maw hmang loin um lai ci. Chokeng tu ṭha nih a chaw ken i tuchan holh kan chim ahcun a chawva kha bank a himnak hmun ah bank ah ṭha te i a chiah bantuk te khin Pathian nih an pekmi hna pahrang kha thlarau laksawng kha ṭha tein i ken u law a pennak ca khan hmang u, a Khrihfabu ca hmang u, pakhat le pakhat i bawmhnak ca khan hmang u. Pathian nih vel a vel thawngin an pekmi hna thluachuah a si ti kha a kan chimhmi a si. Le cucaah cun cu nunnak te cu u le nau hna biatak tein kan nunpi ve ding hi biapi tuk si. Cucaah thil pathum in nihin hi langhter ka duh. Pakhatnak ah cun Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha a ti. Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha a ti le. Pathian sinin zeidah kan hmuh? Thlarau laksawng kan hmuh. Thlarau laksawng spiritual gift timi thlarau laksawng kha kan hmuh i cu laksawng hna cu hleice in Korin kuat khat ngan 12, Rom 12, Efesa pali ah hin kan hmuhmi si. Efesa pali hleikhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin lamkaltu zong a pek hna i ti lamkaltu a cheu cu a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna i a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor ah a ser hna i a cheu cu cawnpiaktu ah a ser hna e a ti. Cucu Pathian nih Khrihfabu le a pennak caah a sermi hna, a sersiammi hna, laksawng a pekmi hna kha an si ve. Rom 12 chung kan zoh tikah a hme paruk in pariat chung kan zoh tikah Pathian biachim thiamnak zong kha a pek hna a ti. Midang ca i rianṭuan duhnak zong kha a pek hna ti. Cun midang cawnpiaknak zong kha pek hna i midang thazaang peknak zong kha thazaang pek thiam zong kha a pek hna i ti. Thil thil vialte an neihmi va hrawm duhnak zong kha a pek hna i cun nawlngeihnak zong a pek hna i zaangfahnak lungthin zong kha a pek hna ee a ti. Kha vialte kha Galati ngan panga hme 22 23 na zoh tikah thlarau theitlai zongah ai telmi tete an si. Zaangfahnak te hna kha thlarau theitlai ai telmi an si. Hi thlarau laksawng a pekmi hna hi thlarau ta Pathian ta a simi kha fiang tein kan hmuh. Korin kuat khat ngan 12 a hme pariat in pahra kan zoh tikah fimnak bia chimthiamnak te hna a pek hna i biathuk hngalhnak te hna zong a pek hna i zumhnak te hna zong a pek hna i damter ṭhawnnak te hna zong a pek hna i khuaruahhar tuahnak te hna zong a pek hna i Pathian biachim thiamnak te hna zong a pek hna i laksawng tak fianternak zong a pek hna i holh theih lo zong a pek hna i holh theih lo leh khawhnak zong a pek hna ee a ti. Le Korin kuat khat ngan 12 kha a van rel thluahmah a van ṭial thluahmah i cu pinah zeidah Paul nih a kan fianter ti ahcun Korin kuat khat a ngan 13 hi cu laksawng a ngan bikmi lakah cun nan duh bikmi a si lai ee a ti. Korin kuat khan ngan 13 ahcun zeidah a chim ti ahcun pakhat in 13nak ahcun dawtnak kong kha a chim. Le dawtnak zong hi Pathian cu dawtnak a si ti caah dawtnak hi a muru bik a si, zeizong te a si ti kha fiang tein a kan langhter i cu dawtnak in cun zeizong te nan ṭem lai i nan tuahmi nan laksawng vialte hi dawtnak hram a bunhmi si lai ti. Cucu khoika zawn ah dah a fianter ti ahcun Korin kuat khan ngan 13 a hme pakhat in pathum ah khan a fianter. Cu ahcun minung holh phun kip zong kha thiam hmanh ning law a ti. Van holh tiang zong in khin thiam hmanh ning law ti. Phungchim kha zeitluk hmanh in thiam ning law biathuk hngalhnak zong kha phuntling in nei ko hmanh ning law tlang ṭhial khawh zumhnak zong kha nei ko hmanh ning law cun thil thenh thil ṭhenhnak lei mu pekchanhnak lei zong a phunphun in pe ko hmanh ning law ka pum khamh tiang ka pum hi i khang ko ning Bawipa nangmah ca i khang ko ning ti tiang in i pe hmanh ning law a ti. Dawtnak i na ṭemmi a si lo ahcun dawtnak i kan ṭemmi a si lo ahcun ti hnachet bantuk sumsel tumthawng bantuk a si ee ti. Cucaah cun dawtnak hi zeitluk in dah a lenh ngan le dawtnak hi zeitluk in dah kan ṭem a hauh. Atu i ka chim cuahmah mi zong hi dawtnak ai tel lo ahcun pakpalawng si lai nain dawtnak tein thla ka cam ve i dawtnak nangmah Pathian nangmah dawtnak tein luang ve sehlaw hi ka u ka nau hna a theimi hna nih hin dawtnak tein cohlang ve hna seh tiah thla kan cammi si tikah hin nihin chun ah hi thawngṭha ruangah hin thazaang thar a lami tampi nan um lai tiah ka zumh. Cucu keimah thiamnak si maw si lo Thiang Thlarau a ngeitu pa nih nan thinlung ah rian a ṭuan caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi Pathian sinin kan hmuhmi laksawng hi amah vel thawngin a kan pekmi a si. Cu vialte a ngeimi kan sinak kha fiang tein a lang. Le cu laksawng hna cu khoika dah kan hman lai? A hmannak ding te hi hika hin a kan chimh i pakhatnak ah Khrihfabu ṭhanchonak caah kan hman lai ti. Korin kuat khat ngan 12 a hme pasarih ahcun Thiang Thlarau kan conak kha phun khat khat in a lang cio e ti kha. Zumtu dihlak cu Jesuh Khrih kha keimah zong hi Thiang Thlarau a comi kan si. Cu kan conak kha pakhat khat in a lang cio e a ti. A cheu cu hlasak thiamnak in a lang men lai, a cheu cu mi bawmh duhnak in a lang men lai, a cheu cu caan pek khawhnak in a lang men lai, a cheu cu thlacam khawhnak in a lang men lai, a cheu cu chawva pek khawhnak in a lang men lai, a phunphun in a lang lai i cu vialte cu nangmah hlawknak si lo midang ca a si lai, na Khrihfabu ca a si lai, Jesuh Khrih pum a simi Khrihfabu ca a si lai ti kha fiang tein a kan chimhmi a si. Minung kan sining kan zia, vulei zia ahcun mah ca lawng ruah hmasat a si peng. Thlarau laksawng zong hi mah seremnak le mah diriamhnak lawngah hman kan hmang. Le cucu a si awk si lo ee ti Pathian bia nih. Pathian bia nih cun thlarau laksawng nan comi kha midang ṭhatnak caah Khrihfabu ṭhatnak caah a si lai a ti. Van tenh ta ka duhmi cu Korin kuat khat ngan 12 chung le Efesa ngan 14 15 kan zoh si ahcun Efesa ngan 4 a hme 15 16 kan zoh ahcun Khrihfabu hi Jesuh Khrih i a pum a si ti. Kannih kannih Laimi hei ti ko sila Laimi lawng kan i theih deuh caah kannih Laimi nih Khrihfabu kan zoh ning khi bu sawhsawh in khin a zohmi tampi kan um. Keimah ka hei ruah ning ah mu palh zong ka palh kho men. Asinain Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih i a pum bak a si ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu a pum a simi ahcun chungtel a simi paohpaoh hi a ṭengnge kan si ee ti. A ṭengnge nan si ti. Cucaah cun Jesuh Khrih i a pum a simi Khrihfabu ah hin a ṭengnge lawnglawng kan si cu kan nih hi. A ṭengnge lawnglawng kan si. Cucu a ṭengnge cu zeitindah zeitindah cu a ṭengnge cu kan si khawh? Amah nih a kan khumhmi kan si. Amah nih a kan timi kan si. Amah nih a kan auhmi kan si. Johan 15 na rel si ahcun mitsur ruang cu keimah ka si nannih cu a nge nan si ti. A nge si kha kan i zuam si lo i amah hrimhrim nih a nge nan si a kan ti caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan Khrihfabu kan zoh tikah khin Jesuh Khrih a pum a si kha kan fiang chin lengmang lai. Thlarau lei i na ṭhancho deuhdeuh kan ṭhancho deuhdeuh ahcun Jesuh Khrih pum a sinak kha kan fiang chin lengmang lai. Cun a ṭengnge na si kha nai fiang chin lengmang lai. Cu a ṭengnge hna cu a lamkip in Pathian nih a vel i a kan pekmi laksawng a phunphun hmangin a lamkip in kan lu a simi Jesuh Khrih ah kan ṭhang lai ti. Le cucu kan i tinhmi si zungzal seh law direct in kan phan kho lo nain kan i tinhmi si peng seh law Pathian Khrihfabu Jesuh Khrih i a pum i a ṭengnge nangmah le keimah hi a lamkip in Jesuh Khrih kan lu ah kan ṭhan ding hi biapi tukmi a si ti kha Khrihfabu cucaah cun Thiang Thlarau laksawng na hmuhmi ka hmuhmi zong hi Khrihfabu ṭhanchonak ah a si. Pahnihnak ah a timi cu Khrihfabu lungrualnak ding ca a si ti. Korin kuat khat 12 12 Efesa 4 15 tunai ka chimmi vialte lungrualnak cu ṭhawnnak a si tiah an ti zungzal. Le cucaah cun Khrihfabu i kan um tikah Pathian Thlarau nih laksawng a kan pekmi a hmangmi kan si tikah hin lungrualnak lei ah unity lei ah hin Khrihfabu lungrualnak lei ah kar kan hlan peng hi a biapi tuk. Kannih kannih lei hi pengtlang in ai thokmi kan si le a khua a khua kan hei ṭanh ning a pengtlang kan hei ṭanh ning zoh tikah hin kan dernak zong tampi um i kan ṭhawnnak tete zong a um ve kho. A khua khua in dothlennak hna ai telmi hi vawlei cungah kanmah hrawnghrang lawng hi kan si lai tiah ka ruah. Dothlennak an tuah cio pummi kan hei theih tikah khin a khua khua in an tuah ti ka thei bal lo. A pengpeng in an tuah ti ka thei bal lo. Kanmah hrawnghrang lawng hi kan si rua tiah ka ruat le. Cucu a chiatnak zong um lai, a ṭhatnak zong um lai. Asinain kan dernak bik cu kan lungai rual kho lo. Mah duh sarei paoh i kan tuah paoh ahcun kan lungai rual kho lo. Cucaah cun Pathian lei kan chim si ahcun Khrihfabu lungrualnak cu Thiang Thlarau nih an pekmi lung laksawng tete kha a Khrihfabu caah nangmah tein na hman ve tikah khan nangmah ca ṭhatnak si loin midang ca ṭhatnak, midang ca an lung an hna a ngam a hna ngam lomi hna hnangamnak ding ca ngeih a chiami hna ngaihchiatnak thapeknak ding ca na hman thluahmah tikah khan automatic in lungrualnak kha a chuakmi si. Meeting pakhat ah bia kan i el tawnmi khi hei tuak setsat u law ṭha te thlacam bu te he na ruah ṭhan ahcun na ningzak tuk lai. Keimah zong ka si lengmang. Emotion in bia kan chim tawn tikah hin a ping a pang hna kan chim tawn, kan aw hna hrang tawn kan vei nain asinain van ruah ṭhan deuh deuh ahcun ai zeitluk in dah ka hruh kha aw, zeitluk in dah ka hruh kai phuan kha ti khi Zumtu hna kan nunnak cun Thiang Thlarau nih a kan chimh ciammam le khakhate kha. Cucaah cun Khrihfabu lungrualnak ah kannih laksawng kan hmuhmi hi kan hman hrimhrim lai ti kha pahnihnak a kan chimh i pathumnak ah cun zeidah a kan chimh? Pathian pennak kauhnak ca kan hman lai ti. Pathian pennak kauh kan timi cu thlarau tlau tlaih kha dawh si cu. Thlarau tlau tlaih thluahmah tikah khan Pathian pennak cu automatic in a kau cu. Kan Lairam ah American mission pawl nih an ra i kan Lairam an an vei i an van tlaih hna tikah khan dawhawh Pathian pennak cu khaka te ah khan ai thok cang cu. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cuti cu dawh a karh lengmang a karh lengmang le minung pakhat in minung pahnih in pathum in pali in pahra in pakul in sawmthum in thong in a thong in a thong thong in a sang sang in a rat thluahmah cu. Cucaah cun daw nangmah le keimah zong hi kha pennak te i ai thokmi in a ra cuahmah mi kan si. Cucaah cun cu thlarau laksawng te cu Pathian pennak kauhnak ca an hman thluahmah tikah cu a hmangmi hna nun thawng in cun biatak tein Pathian pennak a kauhnak a si. Nihin zong ah hin nangmah le keimah zong hi Pathian pennak kauhtertu dingah ṭuanvo kan nei. Tuah mission lei kan chim si ahcun mission nih tampi ṭuanvo in kan pek. Thlakhat ah fangkul te kan thawh lai in ti kha aw thawhnak kong zongah khakhat fangkul te kha nan kut cu kan thlirter hna lo nain December ahcun thlirter nan hau lai. January in December tiang fangkul a tho lomi mizit dah kan si timi kha kan check bak lai. Zeicah ti ahcun hi a fangkul te hmanh mission ca i kan thawh khawh lo ahcun pakpalawng bak dawk kan si cu. Cun mission caah thla na cam bal maw ti zong kha kanmah caah cun zakhat ah 80 hrawng kan cam lengmang le asinain mission ca midang ca thlacam hi pakul hrawng hrang si le pakul hmanh ahcun mission ca hin ai tel ma tel lo maw cucu a va si le cucaah cun kan thlacamnak in mission ah kan i tel lai i cun Pathian pennak kan i tel lai i Pathian pennak kauhnak ding caah khan fangkul te zong in kan Khrihfabu ning i kan chim ahcun fangkul te zong kan i tel lai timi te kha biatak tein kan ruah hau. Cu lawng si lo. Zarhchiar te ka hruaitu hna nih an kan tuahpiak i harsami caah thawhlawm an timi khi a ṭha tuk cu. Zeitluk in dah a ṭhathnem timi khi hartong committee nih an kan chimh lengmang hi. Tam deuh zong in an kan chimh te lai. Zeitluk in dah a ṭhathnem fangkhat te fanghnih te fangkul te na pekmi khi kan cazin khi zoh hmanh ulaw zarhchiar te khi thong hnih thong thum te ai khong lengmang le kum khat chung zarh 50 reng lo kum khat chung kan pek tikah cun a thong sang in dawh chuah ve cu. Khi vialte khi kan ram harnak a tongmi hna caah biatak tein kan hman tikah zeitluk in dah a ṭhathnem. Cucaah cun Pathian pennak kauhnak caah thazaang kan lakmi hi a biapi tuk. Palinak ah cun cu vialte cu ti dawtnak hrambunh in kan tuah lai ee. Na neih ruangah na va pekmi si lo. Hihi ka pa, nangmah min in ka pekmi si le harnak a tongmi hna caah thlarau tlau caah san a tlaihnak hnga thluachuah ka pek piak tiah thla kan cam i kan pek vemi kha a biapi taktakmi si u le nau hna. Cahcun pakhatnak cu hi thlarau laksawng hi Khrihfabu caah kan hmang lai. Khrihfabu ṭhanchonak, Khrihfabu lungrualnak, thlarau tlaumi tlaihnak, dawtnak in hram a bunhmi tlaihnak caah kan hman lai. Pahnihnak ah nan laksawng cu midang ca ṭhatnak caah hmang u ti. Kha laksawng kha atu i laksawng a kan pekmi kan hman ning kha van pehmi a si le midang ca hrimhrim ah hman ding a si ti kha a kan fianter. Pakhatnak ah cucu zeidah a si tiah cun order bak a si. Order ti cu ralkap order pek bantuk khi si. Ralkap order pek tikah khin zulh lo ṭha lo si. Hi cu order a si an ti hnu cu elawk zong ṭha ti lo. Kal an ti i hihi order si an ti ahcun kal a si. Ṭhu an ti i order a si an ti ahcun ṭhut si ko. Khah ral va tu an ti i order kan in pek an ti ahcun kal si. Ka huam lo ti ngah lo. Nihin ah Bawipa nih hi laksawng hi midang caah nan hman lai a timi midang bawmhnak cu fialnak order a si ti. Cucaah cun na laksawng kha thlarau laksawng na hmuhmi kha midang caah na hman ka hman hrimhrim kha a biapi tuk ti kha a kan chimh. Pahnihnak ah midang bawmh cu mah seremnak pinlei ah nun hrawmh a si. Hau leng kal a si. American ram ah kan phan i a van ka hmuhter ngaimi cu kanmah kanmah privacy le kanmah kan seremnak hruangkulh i cawlcangh kha a uarmi kan tam chin lengmang. A uarmi kan tam chin lengmang. Le kha bantuk kha kanmah le kanmah kan i ruah ve hrimhrim a hau. Paul nih nanmah le nanmah kha i check u a ti bantuk khan kan i check ve hau. Cucaah cun nihin bantuk i na theihmi thawngṭha hin i check law midang bawmh cu mah seremnak pin lei kal a si ti tikah hin hau leng i va per a si caah Zeitluk dah na per? Zeitluk dah hau leng ah na chuah? Nangmah na chungkhar lawng ma na zoh asiloah hau leng ah zeitluk dah na chuah? Misingpi sinah khin hau leng zeitluk dah na va chuah ee? Khakha mah tein i check peng kha a biapi tuk. Carson te hna hau leng ah an chuak bak cu. Carson te hna cu kan chim peng hau ko, kan tuanbia hramthok an si. Iowa i atu i Columbus Junction ah a ummi an rak si cu. Cu kaan cun dakaw Kawlram ah hau leng an hong chuah cu. An saremnak khi American ram kha an kaltak le dakaw Kawlram ah an rat cu. Nelrawn le tlang cung hmanh a rak i atu zong ai dang i cu hlan zong ah a rak i dang tukmi hmun ah tlang cung i Chin pawl sinah kan kal lai ti dakaw nelrawn i an ṭuannak in an hong kai hoi cu. Zeitluk in dah an har timi khi chim cawk lo a si. Sihmanhsehlaw an an hau leng an an ṭhathnemnak an seremnak kha an kaltak bak le midang kan hrawmh ve hna hau, midang nih thawngṭha hi an theih ve hau tiah an ti caah khan an kalnak bak si ko. Ata Carson hna cu Halkha a thi ko cu, Halkha an phum ko cu. Zeitluk in dah midang caah an rak i pek. Cucaah cun midang bawmh kan ti tikah hin mah seremnak chung lawng i va tuaktan khi a si lo ee u le nau hna. Atu hrawng kenkip in kan ram caah thawhbur zong um i hi vialte zong hi kan i tel bak ding si ko. Zeital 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 ahcun i tel ko. Zeital zeital ahcun i tel ko. Tel lo rumro cu a si kho bak lo kan nei Khrihfabu cu. Chungkhar pakhat ai tel lomi hrimhrim kan in theih sual hna cun a poi tak lai. Zeicah hi tluk i kan ram a har lio i kan unau an har lio i awlokchong vansang an um lio i nangmah saremnak hruangkulh chung lawng i na um ka um ahcun a poi tuk lai. Cu lawng si lo, Pathian thawngṭha chimnak zongah biatak tein kan kal, kan cawl, kan cangh kha a biapi tuk ti kha a kan fianter. Pathumnak ah cun midang bawmh cu sacrifice tuah ai tel ti. Sacrifice tuah cu atu bantuk kha si. Hei tuak hmanh u law, kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan hmuhsakmi si le Pathian Fapa a si ko nain dakaw nangmah le keimah caah hin a rat ko cu. Vancung sunparnak vialte kaltak in dakaw a rat cu. Bethlehem te hna i a hung chuah duhmi te hna, a chuah ning cang te hna kha hei tuak hmanh u law, hei chuahter ve law kha bantuk in khan hei si u law, cawkuang chung hna hei chuak ve u sih law, zeitindah kan hei ruah hnga? Asinain Pathian Fapa a lianngan tukmi dakaw cu chungah cun hong chuak cu. Tuzing ah Isaiah 53 kha ka rel tikah khan zeitluk in dah Bawi Jesuh Khrih a tuar ning le Bawi Jesuh Khrih kan ca i sacrifice a tuah ning kha a thar in a ka theihter ṭhan. Scholar tampi nih Isaiah 53 cu the fifth gospel an ti i gospel thawngṭha panganak tiah min zong an bunh i Jesuh Khrih hmanthlak, Jesuh Khrih sacrifice tuahnak, Jesuh Khrih kan ca i a tuarnak kong theih na duh taktak ahcun Prophet Isaiah 53 kha va rel an ti. Cucaah cun Jesuh Khrih i a tuarmi lamthluan a zulmi kan si le hika hin zeidah ti Luka ngan pathum pakua 23 ah cun annih cu a dihlak an dihlak in a thawh hna i ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifate hin nan vailam kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Lam dang pakhat hmanh a sial lo cu vailamtah lam lawng hi a kan sial piak le cucaah cun vailamtah lam nai na zulh duh lo ka zulh duh lo ahcun Jesuh kan zul lo tinak si. Zeitluk hmanh in thawngṭha va chim a si, zeitluk hmanh in pekchanhnak a tang a si, Khrihfabu a cawlcang hmanh si law Jesuh Khrih hnu kan zulh ṭung lo ahcun kanmah tein a cawlmi kan si. Judah mi bantukin kanmah tein Pathian theihnak lam ai sialmi sawhsawh kan si. Paul nih fiang tuk in a ti hna cu Rom ngan pakua le pahra chung khi va rel hmanh u. A miphun hna zeitluk in dah biaknak lei an ṭan. Asinain an ṭannak kha zeiti palh ṭanh a si ti. Pathian lei ah biatak tein ai pemi ai pemi an si ko nain palh ṭanh an si ti. Zeicah Pathian nih a van sialmi Jesuh Khrih lam kha zul loin anmah tein Pathian kawlnak lam kha an i ser ee ti cu. Anmah lawng maw si hlah e, nangmah le keimah zong kan si kho te. Kanmah seremnak phun sawhsawh in sacrifice ai tel lomi dirhmun in Pathian kan biak ahcun Jesuh Khrih vailamtah kan tlolh tinak si. Filipi ngan pakhat me pakul kua ti kha kan zumhnak le a cai temtuarnak zong ai tel ti. Sacrifice hi Jesuh Khrih kan zulhnak ah hin sacrifice ai tel cu, hling phahmi ai tel cu, hling luchin ai tel cu, vailamtah put ai tel cu u le nau hna. Cucaah cun heh chat tiah Pathian hmaika kan dir i Pathian hmaika kan kal i Pathian kan zum kan ti tikah hin temtuarnak ai tel, sacrifice ai tel ti hi kan philh lo ding a si. Johan 15 13 ah a timi cu mi nih a hawile ca dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i an nunnak pek an nunnak pek hi a si. Ram le miphun caah tampi nih atu lio hna an pek. A sang tukmi si nunnak pakhat kha. Cunak hmanh in a sang deuhmi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah a kan pekmi hi si. A nunnak bak a pek. Cucaah cun nunnak pek bakin nan ka dawt lai tiah a ti ko bu ah hin mi tampi nih cun nifate tu hong ka zul ko u. Nan nun chung te hi keimah caah hmang ko u. Nan nun chung te hi keimah caah hin dir ko u. Nan nun chung te hi keimah caah hin nung ve ko u ti hi daw a kan chimh cu. Martar hna tuanbia kan zoh tikah khin zeidah a si? An thih lai tiang khi dakaw Jesuh an zulh cu. An hal pengmi hna cu a thattu hna nih an hal pengmi hna tam deuh cu zeidah a si? Jesuh na hlawt ahcun Jesuh hi chiat si ko seh tiah na ti ahcun kan in thlah lai ti dawh si cu. Atu tiang kan theihmi ahcun a chiat chiatnak chim loin Jesuh Khrih cu bawi a si tiah an ti peng caah thah an tong. Ai letmi hna um in an thlahmi hna a um ve hnga maw kan thei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh a zul taktakmi cu thih tiangin thihnak an ton zongah khan an zeihmanh poi lo i kan thih zongah a poi lo. Kan thih zongah a poi lo. Zeicah Pathian Fapa nih pei kan caah nunnak a liamter cu ti kha fiang tuk in a kan chim. Ulanau hna cucaah cun midang ca nun kan ti tikah hin nifate thla na camnak na champiaknak hna sorry midang ca thla na cam i midang nunnak na hrawmh i chawlava te zong kan pek hna i kan ti khawh tawk tein kan kut kan samh pinah khin nunnak hrimhrim in sacrifice tuah a herh ko ti kha a kan cawnpiak mi si. Peter nunnak zong kha kan zoh tikah a tuanbia zoh tikah pei a donghnak cun martyr in a thih cu khatluk i Pathian nih Pathian Fapa Jesuh nih a bochanmi Vancung zong ah hin kan kan hruaitu ste ko lai tiah ka ruah cu Peter hi mu kan van kan van zoh tikah hin Peter hi in ka congtu hna rak si lai le kha hong lut u CEBC pawl nan nih pawl hi ka lei an thu hei ti phun hna khi a kan ti men lai ti khi ka hei ruah hei ruah caan um cu aw le cu taktak cu a si lo kho men nain Peter hi zeitluk in dah Bawi Jesuh nih a rak i bochan ve i Khrihfabu Hlanpi Khrihfabu hmasa pawl nih an i bochan ve a fiang tuk. Sihmanhsehlaw khapa zong kha sacrifice a tuah i a nunnak bak a liammi pa a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. An thah lai ah zei ti kha ka Bawipa Jesuh bantuk hi in vailam ah cunglei hoih i tah hi kai tlak lo ee. Cucaah ka bik taling in ka tah u a ti. Donghnak biachim an caah khan dakaw cu lawng cu a chim cu. Kei cu ka Bawipa Jesuh bantukin van lei hoih in vailam tah tlak ka si lo. Cuah cun a bik taling in hong ka tah u a ti. Cuti tein cun a thimi pa a si. Cucaah cun ulanau hna midang ca kan timi hi nunnak liam in sacrifice tuah hi a biapi tuk ti kha a kan chimh. Midang bawmh tikah hin inntek lungput ngeih a hau an ti. Tahchunhnak ah Khrihfabu ah hin inntek lungput kan nei mal nei lo ti a biapi tuk. Kan Khrihfabu hi lam tampi in Bawipa nih a kan cawi. Sihmanhsehlaw kan dernak zong tampi a um. Kan der ngainak pakhat cu thih lo kan ton tikah kan daithlang tuk. Thih lo kan ton tikah hin inntek lungput kan nei lo. Tahchunhnak kha van chim ko si law kan hnu zarh ah thihlohnak kan tong le zarhpi zan ah memorial service kan tuah le zarhpi zan si cu sanctuary ah si cu kha vial kha kan chuak cu Zeitluk in dah kan lungput khi a si ti khi a ka ruahter ngai. Weekday i funeral service kan tuah zongah khuami a tlawm deuhmi cu mualpho deng lengmang kan um. A khua le a peng nih khan a kan uk tuk. The body of Christ kan si kha Jesuh Khrih pum kan si a tengnge kan si kha kan philh. Le cucu ka ruah lengmang tikah hin keimah nih kaan chimh hna lo cun ahohmanh nan chim hna lo ti hi ka ruat. Nan senior pastor pakhat nih ka chim dingmi a si tiah ka ruat. Zeicah? Hi Khrihfabu hi inntek lungput kan neih hau. A ṭengnge pakhat a fah tikah a ti. Korin kuat khat 12 25 26 a ṭengnge pakhat nih a fah tikah a dang zong nih an fahpi ve ti. A ṭengnge pakhat nih thangṭhatnak a ton tikah an thangṭhatpi ve ti. Midang bawmh kan timi cu lamhlatpi an kan bawmhnak kan pek hlei hi ka hmun ah hin pei kan langhter ding si cu ula nau hna. Cucu nihin ah hin kan cawn ve hrimhrim a hau. Kha nunnak te kha inntek lungput kan neih hi a biapi tuk. Pahnihnak ah pakhat le pakhat i dirkamh. Pakhat le pakhat i dirkamh hi a biapi tuk. Phundang ka ruat hlah u law ka pa hi pastor si le ka uar bik nak cu zeitluk i kan sual zong ah hin a kan dirkamh peng. Kan rianṭuannak kip ah hin a kan dirkamh peng le cucu ka uar tak. Ka philh kho lo. Khrihfabu, tlangkhua Khrihfabu khi zeitluk in dah a dirkamh? Khua, tlangkhua khi zeitluk in dah a dirkamh? Khuaring tlang khi zeitluk in dah a dirkamh? Kan Lairam khi zeitluk in dah a dirkamh ti khi a ka hmuhter ngai. Kan dirkamh, kanmah nih kan dirkamh lo ahcun aho nih dah dirkamh lai ti khi a chim peng. CEBC hi nangmah le keimah nih kan dirkamh lo cu hohmanh nih dirkamh ding an um lo. CEBC hi a dirkamhtu ding cu chungtel na si hnu hnu cu na dirkamh ka dirkamh ding kha kan rian a si. Kawl holh in tissa neih kan ti i tissa neih. Kan pastor te hi a ho paoh kan rianṭuantu hi dirkamh ding hi keimah ṭawan bak si. Chungtel pakhat cio kan dirkamh ding hna hi keimah ṭuanvo si. CEBC cu cutin khatin nan um an ti zong ah hin ah kei ka theih ning si lo dakaw ti kan ti hi a biapi tuk. Kanmah le kanmah cu kan i chimh ding a si, kanmah le kanmah cu sinain midang sinah kan i dirkamh ding kha a biapi tuk. Cucu Bawipa nih laksawng a kan pekmi kan hman ding kha a biapi. Pathumnak ah cawn peng a herhmi a si. Eden dum chung i kan i ratpimi dah ti lo cu zei paoh hi cawn peng a si. Eden dum chung i kan van i ratpimi hrokhrawlnak, lihchimnak, zernak te hna hi cu cawn hau lo kan thiam dih si lo mei. Tindan a kaimi hohmanh an um lo cu. Kei zong ka kai bal lo nain hrokhrawl ka thiam tuk. Lihchim ka thiam tuk. Asinain Calvary tlang i kan van ratpimi kan Calvary tlang i kan tonmi paoh Pathian fa sizia cu kan cawn peng hau. Na cawn huam lo ahcun na sung. Motor mongh na cawn huam lo ahcun tu tiang zong na thiam lai lo. Rianṭuan na huam lo ahcun atu tiang zong rianṭuan na thiam lai lo. Sushi na tuahmi khi an i khat na na thiam dih ṭung lo. Na cawn pa pe hau cu. Ar zuat hna khi heh chat tiah na cawn ta hau cu. Thingthei tuah hna khi an na cawn ta pe hau cu. Motor mawngh hna khi na cawn ta pe hau cu. Thlarau ram zong ah kan cawn ta pe hau cu u le nau hna. Thlarau ram chinchin cu kan cawn i kan thih tiang hrimhrim in kan cawn ding kha a biapi tuk ti hi u le nau hna a kan chimh duhmi si. Cucaah cun pathumnak ah kan kal lai. Pathumnak ah Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin kha Pathian thlarau nih a kan pekmi laksawng kha a hman lawng si loin a ken hrim ṭha tein kan ken lai i zei bantuk tein dah kan ken lai? Chokengtu ṭha bantukin kan ken lai a ti. Cucaah cun kan tlangtar zongah zei kan ti kha zumhtlak sal ṭha tiah kan ti. Zumhtlak sal ṭha, zumhtlak sal ṭha zeidah a si? Pakhatnak ah Pathian cu a ngeitu a si ti ai fiang. Pathian cu a ngeitu a si ti he ai fiang cu. Pathian cu a ngeitu si ti ai fiang. Cucaah cun Pathian a ngeitu a si caah hin nang le kei hi mi zeidah kan si ne? A ngeitu pa nih a kan hrawmmi kan si. Cucaah cun a ngeitu pa nih a kan hrawmmi, a kan hrawmh chommi kan si caah hin zumhtlak tein a rian hi kan hrawm kan ṭuan ve a herhnak a si. Rian hrawmmi kan si. Cun cun zeidah kan si rih? Rian hrawmmi kan si. Cun Joseph bantuk te hna an um ding. Mathai 25 sal pathum hna an dirhmun kha zoh law zeitluk in dah Pathian nih rian a kan hrawmhmi kan si kha hi zawn ah hin fiang tein a langmi si u le nau hna. Voikhat cu Bawipa nih hin pakhat pa rian a fial ti si. Lungpi khika khin nan inn hmai lungpi khi va thawn zingfa tein va thawn a ti. Elo a ti le a va thawn nik cu cu lungpi cu a zeiti hmanh i thawn awk khi ṭha lo. Sinain Bawipa bia el lo ah ti le el cu ṭha lo tin he zing chiat le a va thawn lengmang a va thawn lengmang. Asinain ai thawn kho lo kha lung kha. A donghnak ah Satan a ra ti si le ka kawi a si kho lomi hi ziah na tuah lengmang zeihmanh si lo cu na Pathian hi zeihmanh si lo cu na Pathian nih an tuah termi hi zei pipa si lo zeitik hmanh zong na thawn kho lai lo cucaah cun na fiang ko lo maw nun ṭhahnem lo dawh na si cu hi na thawn kho lo cu Pathian nih rian an fial le zeihmanh a tuah kho lo A lungrawk tuk le Bawipa kha a hal ti si cu. Bawipa a hal le Bawipa nih a timi cu na thawn kho lai ti kha ka ruat lem lo ee a ti. Asinain zohhmanh caan zeimawzat na thawnnak thawngin dawhawh na bomban hna ṭhat cu na ngan hna a dam cu na ṭhawng cu na cak cu i zoh hmanh rian kan fial ka le atu i dirhmun hi tam tuk nai dang cu na rian khi na lim lo nain kha rian na ṭuanmi thawng in khan nangmah dawh hlawknak na hmuh cu tiah a ti. Zeidah a kan chimh duh ti ahcun Pathian nih laksawng kan pek tikah hin chawkengtu ṭha bantuk nan ken lai i midang caah nan hman lai a ti ko bu ah hin ai hlawk bikmi cu nangmah le keimah hi kan si. Ai hlawk bikmi cu nangmah le keimah bak hi kan si. Kan thiam lo zongah kan va heh kan va cawl kan va caang. Heh chet tiah kan cawl kan caang. Tuzing kan nu le hlaremh hna kha nan hei tam ning kha nan thiam thiam lo cu phundang nan thiam tuk. Kha pin ah khan nan tam tuk mi kha a mak tuk. Kha hmanh ah khan sa lomi nan tam tuk rih. Nan i telmi kha dawh a biapi tuk cu. Bawipa nih kha kha te te kha a lak thluahmah a lak thluahmah le kan mino hna zong zeitindah nizan mino hna nih khi vei ah deep cleaning an tuah le coka te hna a thiang tuk lai tiah ka zumh ko tu hi ka check rih lo nain mu. Le a kenkip in mah le ministry cio le sining kan cung kan cang. A phunphun in kan cawl kan cangmi hi u le nau hna a donghnak hlawk cu kanmah kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah hi amah nih dawh ṭuanvo a kan pek cu. Amah nih ṭuanvo a kan pek le asinain cu ṭuanvo cu a hlawktu hi kanmah lila kan si. Cucaah cun u le nau hna tlangkawmnak chim ka duhmi cu Hi vialte hi kanmah thazaang in tuah ding a si lai lo. Pathian nih kanmah lawng in kan tuah khawh lo kha a hngalh tuk caah bawmtu Thiang Thlarau a kan peknak a si. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna ti zumtu hna. Nihin ni kan chimmi vialte kha nangmah te tuah ding siseh law a har tuk. Ti hi kai tim zong ah hin hi vialte ka chim lai le keimah te tuah ding seh law a har tuk. Sihmanhsehlaw bawmtu Thiang Thlarau thawngin ka tuah khawh hrimhrim lai timi kha ka zumh. Hallelujah. Nangmah le keimah nih kha kha kan zumh. Zeicah ti ahcun bawmtu Thiang Thlarau kan pek cang. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau he Pathian caah kan thil ti khawhnak laksawng hi hmang ve ko sih. Tampi laksawng a kan pek i cu vialte cu a pennak caah, a Khrihfabu caah, thlarau tlau tlaihnak caah zeizong te ah hmang ko usih. Kan hman tik tu ah kanmah cawlcanghnak si lo, Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a cawl dingmi kan si ti kha nihin kan chim khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu Pathian caah a laksawng hman dingah ai timi a hmang cuahmahmi u le nau kan dihlak cungah lamhlat lamnai a ummi vialte kan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa in thluachuah pe hna seh. Amen.